אונז נעכטן okay. So אבער מאיר האט א חצי legitimate excuse. Okay, you answer us in די comment section. איז אזוי, אונז האלט מיר דא פרק י'. אונז האמיר געסטאפט אינמיטן א sentence בעצם, so לאמיר אביסל recap ן, און מ'גייט נאכדעם דארפן ארויסזומען און אנקוקן די greater picture וואס איז דא געשען. So, אונז האמיר ערשט געזען אז ס'איז דא א קאנפליקט, כלל ישראל וויל א קעניג, שמואל איז upset און די אייבערשטער איז upset. יעצט, אונז האמיר פרובירט צו פארשטיין, אונז האמיר פרובירט לכאורה ווי אונז זעמיר געבליבן במסקנא, איז אז פשטות איז די מלוכה א necessary זאך, מען דארף האבן א קעניג, א קעניג ברענגט מיט זיך אסאך מעלות, ס'ברענגט law and order, ס'ברענגט כלל ישראל צו עבודת השם, ס'ברענגט ס'מאחד די גאנצע פאלק, ס'האט א מורא'דיגע אסאך מעלות, מצד שני it creates problems of its own. יעצט אונז האמיר געזען אז אז די מלוכה מצד אחד איז די אייבערשטער מיט שמואל upset ווייל דאס איז די די ס'האט זיך אויסגעטייטשט ווי די אידן זענען האבן מואס געווען אין שמואל, זיי האבן מואס געווען אין די אייבערשטער, זיי האבן די וועג אונז האבן עס מסביר געווען איז פשוט זיי האבן זיי האבן זיי האבן פון זייער פערספעקטיוו זיי האבן שוין נישט געוואלט האבן די אייבערשטער'ס leadership אין די וועג אז אויב די אייבערשטער וויל punish ן די אידן שיקט ער א שלעכטע קעניג און אויב די אידן טוען תשובה שיקט ער שיקט ער איינער זאל אויסהעלפן, זיי האבן געוואלט bypass ן די אייבערשטער'ס leadership וועגן דעם איז שמואל upset. שמואל personally offended, יעצט ווען מ'זאגט שמואל איז personally offended מיינט לאו דווקא זיין אייגענע כבוד, ס'מיינט שמואל איז offended פאר די נביאים, איז איז offended פאר די מהלך הנביאים, אין דעם זאגט אים די אייבערשטער ביסט גערעכט פאר זיין offended אבער די offense איז נישט קעגן דיך ס'איז קעגן מיך. אבער אונז האבן געזען מיט דעם אלעם אז ס'איז דא דער גאנצע aspect פון כלל ישראל קומען צו מלוכה פון די wrong זייט, מכל מקום איז עס געווען די ריכטיגע זאך וואס כלל ישראל האט געדארפט, און וועגן דעם האט די אייבערשטער געזאגט פאר שמואל we're going forward. יעצט די נעקסטע פרק וואס האמיר געזען איז אז שמואל, שאול המלך, הונדרעט אנדערע coincidences bump ט אריין quite literally into שמואל הנביא, און ער זאגט אים אז דו גייסט, און ער זאגט אים דערווייל גארנישט, וואס אונז האמיר געזען איז ער געבט אים עפעס נישט נארמאלע כבוד, ער איז אים מורא'דיג שטארק מכבד, ער spend ט די נאכט מיט אים אויף די דאך, זיי רעדן הויכע ענינים, ער זאגט אים אלעס וואס באדערט אים, און אונז האמיר געסטאפט ווי זיי גייען ארויס צופרי, די זון שיינט אויף, און שמואל זאגט פאר שאול, זאג פאר דער בחור'ל זאל זאל אוועק גיין, איך וויל private, איך וויל האבן א private audience מיט דיך, און יענער גייט. So דאס איז מורא'דיג private. אין די פרק גייען מיר זען לכאורה צוויי מעשות ווי אזוי שאול המלך געווארן קעניג. צוויי completely אנדערע מעשות, און נאכדעם גיימיר פרובירן צו פארשטיין ווען די מעשה איז side by side וואס ס'מיינט, און we're gonna try to make sense of it the best as possible. ויקח שמואל את פך השמן, זיי שטייען דא אין רמה, דאס איז די שטאט פון ש, וועלכע שטאט שטייען זיי? זענען אין רמה? עיר, זיי האבן געטראפן די נערות ביי די עיר, וועלכע עיר? עיר הזאת, בארץ צוף, זיי זענען דא אין ארץ צוף, עס קען זיין ס'איז רמתים צופים, ס'איז מסתם די שטאט פון שמואל הנביא'ס שטאט, איז זיי איז מ'איז דא געווען ביי שמואל אינדערהיים, אויף ביי אים אויף די דאך, זיי גייען ארויס פון די הויז, און זיי שטייען אויפן גאס, און די זון שיינט אויף, און זיי האבן זיי שטייען אליין, ויקח שמואל את פך השמן, שמואל נעמט ארויס א פך השמן, לכאורה out of nowhere, כאילו שאול לכאורה expect עס נישט, ויצק על ראשו, ער האט אים געגאסן אויף זיין קאפ, וישקהו און האט אים געקושט. ויאמר, הלא כי משחך ה' על נחלתו לנגיד, די אייבערשטער האט דיך געזאלבט, די אייבערשטער האט דיך גע chosen אז דו זאלסט זיין א קעניג, א פרינץ, פאר זיינע מענטשן. און האט אים געקושט. דאס פשט, און דאס איז וואס איז זייער אינטערעסאנט, בכלל, שמואל האט מורא'דיג שטארק ליב שאול המלך, יוצא מן הכלל, האט אים ליב ממש, מ'וועט זען שפעטער אין די מעשה ווען שאול פארלירט די קעניג די מלוכה, שמואל never, שמואל never recovers, אזוי שטייט אין די פסוקים, שמואל א גאנץ לעבן איז געווען איינגעשפארט, איז געווען פארווייטאגט אויף דאס וואס מ'האט אוועקגענומען די מלוכה פון שאול, איז יעצט ווען דו קוקסט עס אן פון די פערספעקטיוו אז שמואל איז געווען פארווייטאגט, אותי מאסו, דאס איז מיין point, אז ער האט געהאלטן, אים מיט די אייבערשטער, האבן ביידע עס אנגעקוקט אז כלל ישראל איז אנגעקומען דא אין די wrong אופן. אבער שמואל איז געווען fully devoted פאר שאול, ער איז געווען דארט, און אין א certain sense קענסטו עס אנקוקן צו א parallel צו עלי הכהן איבערגעבן צו שמואל אלעס וואס עלי האט געוואוסט און האט אים אויסגעלערנט ווי אזוי צו זיין א נביא און האט אים אלעס וואס שמואל איז איז א product פון עלי בשעת וואס עלי האט גוט געוואוסט אז ער ברענגט דא ער איז מגדל דא איינער וואס גייט אוועקנעמען די leadership פון זיינע קינדער, right? ער האט געוואוסט, עלי האט געוואוסט, ער איז געווען סיי א נביא סיי א שופט און מ'האט נישט געדארפט זיין ביידע פון זיי עומד צו זיין אז דער קינד וואס איז טוב גם עם השם גם עם אנשים וואס גאנץ כלל ישראל רעדט אז אין די משכן איז דא א rising star עלי האט גוט געוואוסט אז ער איז דא מגדל דער וואס גייט אוועקנעמען די מלוכה פון זיינע קינדער, אבער ער האט עס געטון פאר כלל ישראל, עס געטון פאר די אייבערשטער און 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 אפילו כאילו אויף זיין אייגענע חשבון, און די זעלבע זאך זעט מען דא ביי שמואל, זיינע זין גייען אים טאקע נישט איבערנעמען, אבער ער איז דא, ער ער געבט און דער וישקהו איז מורא'דיג, ווייל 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 ס'ווייזט אז ס'איז דא דא עפעס סאך טיפער, ס'איז נישט נאר ער טוט א מצוה אז ער גיבט איבער, חזל זענען זאגן אויך אז ס'איז דא א נשיקה, ס'איז דא א נשיקה וואס וואס איז, חזל זאגן אז כל נשיקות אין תנך איז של תפלות, איז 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 כ'ווייס נישט מ'קען זאגן ביליג אבער פראסט קען מען זאגן, חוץ פון אפאר מיני נשיקות, און איינע פון זיי איז נשיקה של גדולה, אז אמאל איז דא א קיש וואס מ'געבט פאר איינער וואס איז קען זאגן אזוי ווי היינט די וויזשניצער רבי'ס מיט קישן די הענט, אבער ס'איז מער א אקט פון פון ווייזן גדולה, און דא איז אויך, איז חזל זאגן די קיש דא וואס שמואל געבט אים, איז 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 דא דא א יונגע מענטש, אסאך יונגער פון שמואל, א nobody פון nobody land, און שמואל קישט אים צו ווייזן א געוויסע ביטול וואס שמואל האט פאר אים, אז ס'איז א נשיקה של גדולה, פיין. יעצט, שמואל שטעלט אים אויס, און אונז גיימיר דארפן טראכטן וועגן דעם נאכדעם וואס די significance פון דאס איז. שמואל זאגט אים אזוי, בלכתך היום, basically שמואל זאגט אז ווען דו גייסט ארויסגיין פון דא גייט געשען א chain of events פונקטליך אזוי, דו גייסט טרעפן יענעם, גייסט גיין דארט, יענער גייט דיך זאגן אזוי, follow די chain of events, גיי מיט דעם, go the flow, און עסט אנקומען ווי דארפסט אנקומען. זאגט ער אזוי, בלכתך היום עמדי, עסט ארויסגיין פון דא היינט, ומצאך, ומצאת I'm sorry, יא דאס איז די ומצאת וואס כ'האב נעכטן געזאגט ס'האט זיך אנגעהויבן מ'האט אנגעהויבן ציילן די ומצאת, היינט האב איך געציילט נאכאמאל שטייט 12 מאל, כ'האב נעכטן געזאגט זיבן, ומצאת שני אנשים עם קבורת רחל, עס טרעפן צוויי מענטשן וואס גייען ארויס וואס קומען פון די direction פון קבר רחל, בגבול בנימין בצלצח, וואס דאס איז אין גבול בנימין אין לעבן צלצח, דאס create אסאך problems די מראה מקום אבער ס'איז פאר א אנדערע צייט, ואמרו אליך און די מענטשן וואס קומען פון קבר רחל וועלן דיך זאגן, נמצאו האתונות אשר שלחת לבקש, מען האט געטראפן די אתונות וואס דו ביסט געגאנגען זוכן, פיין, והנה נטש אביך את דברי האתונות, דיין טאטע האט אפגעלאזט די אתונות ביזנעס ודאג לכם לאמור מה אעשה לבני, און ער דאגה'ט וואס טוט זיין מיט מיין זון. דאס איז בעצם די חשש וואס שאול האט געהאט, איז די ערשטע מענטש וואס דו גייסט טרעפן, צוויי מענטשן, גייען דיך זאגן אז די אתונות האט מען געטראפן, וואס דאס ווייסט שוין שאול, ווייל שמואל האט עס אים שוין נעכטן געזאגט, און און האט אים געזאגט אז מען האט געטראפן די אתונות, און דיין טאטע זארגט זיך פאר דיר, וועגן דעם וחלפת משם והלאה, עס גיין שנעל גיין, וועגן דו ווייסט אז דיין טאטע דאגה'ט, זאלסטו גיין שנעל אהיים. ובאת עד אלון תבור, עס גייען ביז אלון תבור, ומצאת שם שלשה אנשים, עולים אל האלהים בית אל. עס טרעפן דריי מענטשן וואס גייען צו בית אל, יעצט בית אל איז א הייליגע שטאט. יעקב אבינו זאגט, אין זה כי אם בית אלהים וזה שער השמים. יא, דאס איז א שטאט, בית אל, לוז, לוז היתה שם עיר ראשונה, און היינט איז עס א פלאץ וואס הייסט ביתין, און דארט איז לכאורה בית אל, איז איך בין געווען דארט, געדאווענט מעריב דארט, איז יעקב אבינו, איז אבער דארט איז געווען, און מען זעט אז ס'איז געווען דארט א שטאט וואס איז געווען מיוחד פאר נבואה, הושע זאגט אויף די שטאט בית אל, לוז, נו, ושם ידבר עמנו, לאז זוכן, ושם ידבר עמנו, ס'איז געווען א שטאט וואס איז מסוגל פאר נבואה, אליהו הנביא האט דארט געהאט א ישיבה פון בני הנביאים, בית אל איז געווען א הייליגע שטאט, וועגן דעם ירבעם בן נבט, זיינע עגלים האט ער געלייגט, איך האב נישט קיין טעות, געלייגט איינע פון זיי אין בית אל, יא? ווי האט ער געלייגט זיינע עגלים? געלייגט צוויי עגלים, איך מיין, יא איך מיין אזוי. יא אבער ער האט געלייגט, ער האט געלייגט צוויי עגלים, איין מינוט, דא, איין מינוט, יא. יא. וישם האחד בבית אל והאחד בדן. ווי לייגט מען בית אל? בית אל איז געווען א הייליגע שטאט. וועגן דעם ווען ירבעם וויל מאכן זיין בית המקדש, איז האט ער עס געמאכט אין בית אל, וועגן עס איז געווען א הייליגע אידישע שטאט. איז על כל פנים איז גייען די צוויי, יעצט דא איז נישטא קיין משכן שילה, משכן שילה איז חרוב. איז ווי גייען גיין אידן ברענגען קרבנות? גייען זיי גיין, זיי גייען גיין דארט א במה אין בית אל, איז די אידן גייען קיין בית אל ברענגען קרבנות. עס טוט טרעפן די דריי מענטשן עולים אל האלהים בית אל, אחד נושא שלושה גדיים, איינער נעמט דריי ציגעלעך, ואחד נושא שלושה ככרות לחם, איינער נעמט דריי חלות, און דאס איז א געוויסע מנחה, ואחד נושא נבל יין לכאורה פאר נסכים, זיי גייען דא ברענגען א קרבן, ושאלו לך לשלום, זאלן דיך געבן שלום, וואס דאס איז שוין אביסל א אינטערעסאנטע זאך, סתם זאלן דיך געבן שלום, ס'איז א געוויסע כבוד, ונתנו לך שתי הלחם ולקחת מידם, זאלן דיך געבן צוויי פון די דריי ברויט זאלן זיי דיך געבן, און דאס איז נעמען פון זיי. אחר כן, תבוא גבעת אלהים אשר שם נצבי פלשתים, עס גייען דארט, די גבעת אלהים איז אדער דא טאקע אין בית אל, meaning דאס אין די שטאט אויפן וועג, דאס גיין צו די משכן אליין, אדער מיינט עס גבעת אלהים קען זיין אז ס'איז אין קרית יערים, ס'איז דארט ווי די ארון איז, either way ביידע זענען, איך מיין איז מער מסתבר צו זאגן אז גבעת אלהים מיינט אין בית אל, ווייל פון דעם רעדט מען יעצט. איז עס אנקומען meaning דאס איז די שטאט, עס ארויפגיין אויבן אין די גבעה, איז דארט איז. meaning אדער גבעת אלהים די אמת קען מיינען גבעה אויך די שטאט פון שאול אליין. בקיצור, אדער קרית יערים, אדער עס קען זיין פון די גבעה אויך, אשר שם נצבי פלשתים, וואס דארט איז דא א פלשתי סטענד, די פלשתים האבן דארט א געוויסע presence, מיינט אז די פלשתים are overlooking it, זיי זענען נישט, ס'איז נאך געווען א געוויסע presence פון פלשתי army אין די אידישע שטעט דעמאלטס, ויהי כבואך שם העיר, עס וועט אנקומען דארט צו גבעה, צו די גבעת אלוקים, ופגעת חבל נביאים יורדים מהבמה. עס איז דא אזוי, basically זאגט מען אזוי, ערשט גייסטו טרעפן צוויי מענטשן, לאמיר ענדיגן, איז אזוי, עס זעהן א חבל נביאים, א group פון נביאים, אראפקומען פון די במה, ולפניהם נבל, תוף, חליל וכינור והם מתנבאים. זיי זיי טראגן מיט זיך פארשידענע instruments, און זיי זאגן נביאה, און זיי זיי זענען אין א trance, זיי זענען אין א אין א נביאה. וצלחה עליך רוח השם. דו וועסט מיטגעכאפט ווערן מיט זייער מיט זייערע נביאה, מיט זייער רוח וואס וואס איז שורה אויף זיי, און דו וועסט מיטגיין מיט דעם. והתנבאת עמם, דו וועסט אויך אנהייבן, עס וועט אויך שורה זיין אויף דיך א רוח נביאה, ונהפכת לאיש אחר, און דו וועסט ווערן א אנדערע מענטש. והיה כי תבואנה האותות האלה לך, ווען די זאכן גייען געשען צו דיך, עשה לך אשר תמצא ידך כי אלהים עמך. ווען דאס וועט געשען, follow your instinct, ווייל דעמאלטס ביסטו א אנדערע מענטש, דו האסט א געטליכע אינסטינקט, און דעמאלטס just, דעמאלטס then you can go on your own. בעצם, וואס ער זאגט אים איז אזוי, דו גייסט ארויסגיין פון דא, דו גייסט טרעפן צוויי מענטשן, די צוויי מענטשן גייען דיך זאגן, מ'האט געטראפן די אסונות. so דיין personal life איז care גענומען פון. יעצט גייסטו גיין, וועסטו טרעפן דריי מענטשן, און זיי גייען אויפן וועג צו ברענגען קרבנות, און זיי וועלן דיך עפעס געבן, און דו וועסט ווייטער גיין, און נאכדעם וועסטו גיין צו די גבעת אלוקים, און דארט וועסטו טרעפן א גאנצע group פון נביאים, א חבל נביאים, א חבל איז א שטריק, אבער וויאזוי רופט מען א group פון musicians היינט? א band, וואס זענען זיי א band? ווי א חבל, א חבל איז א band, ווייל ס'איז א גאנצע group פון מענטשן, ס'איז א זאך וואס ס'איז ווען אין unison, ווען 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 יעדער טוט עפעס צוזאמען הייסט עס א band, so אז זיי זענען א band פון נביאים, דאס מיינט א group פון נביאים, און און דו האסט מיטגעכאפט ווערן מיט זייער נביאה, און דו האסט אויך, ס'וועט שורה זיין אויף דיך א רוח נביאה, ונהפכת והיית לאיש אחר, עס ווערן א אנדערע מענטש. דו קענסט זען דא א געוויסע pattern, צוויי, דריי, פיר. ס'איז דא צוויי plain ע מענטשן סתם אין די גאס. יא ס'איז דא, די שאלה איז פארוואס? פארוואס? כ'מיין, די זעלבע קשיא האט מען געפרעגט נעכטן. אז ס'איז געשען, איך האב נישט קיין טענות וואס איז געשען, פארוואס דארף איך ליינען וועגן דעם? און ס'איז אזויפיל detail, יא, ער גייט אריין אין, גייסט טרעפן דעם מענטש, טרעפן יענעם מענטש, ס'איז דא א געוויסע אויס אז אלץ וואס ער האט געזאגט איז געשען, זייער גוט, פארדעם דארפסטו נישט אריינגיין אזויפיל detail. ס'קען זיין אז אז פון די וויכטיגסטע, פון די, שאול המלך'ס גרעסטע מעלה, און דאס גיימיר זען שפעטער, איז אויך זיין גרעסטע חסרון. שאול המלך'ס claim to fame באמת בעצם איז זיין עניוות. איז א געפערליכע עניו, ער קוקט זיך נישט אן ווי א גארנישט, ממש א גארנישט, און דאס איז א ריזיגע מעלה פאר א קעניג, ווייל די פראבלעם פון א קעניג נארמאל איז, לבלתי רום לבו, ער זאל נישט, ער זאל נישט זיין קיין בעל גאווה, ווייל נארמאל א מענטש האט power, איז ווערט ער א בעל גאווה. שאול המלך איז נישט געווען קיין בעל גאווה, ער איז געווען אויף די extreme opposite פון די spectrum, און ס'איז לכאורה וועגן דעם איז שמואל נעמט אים שטאט, so ער זאגט ערשט דו גייסט ארויסגיין פון דא, דו דארפסט expect ן change. so ס'גייט זיין אזוי, ערשטע צוויי מענטשן זאלן זאגן, זאלן דאגה'נען פאר דיך, און דיך זאגן כך וכך, פיין. נאכדעם איז דא דריי מענטשן, יעצט די דריי מענטשן זענען נישט נאר plain ע מענטשן, זענען מער, זיי גייען צו די בית המקדש, זיי גייען נישט צו די בית המקדש, זיי גייען צו די במה, זיי ברענגען א קרבן, זיי זענען הייליגערע מענטשן, זענען מער מענטשן, זיי געבן דיך, זיי interact ן מיט דיך, זיי געבן דיך שלום, זיי געבן דיך עפעס, וואס דאס איז א געוויסע סימן פון מלכות, אז מען געבט דיך עפעס, און מיר זעען שפעטער אז עס איז ממש א סימן פון מלוכה, און די נעקסטע group איז שוין אין די גבעת אלוקים, ממש ביי די ביי די ארון דארט אין קרית יערים לאמיר זאגן אז ס'מיינט, און אז ס'דא א חבל נביאים, ס'איז א group פון מענטשן, וואס אגב זיי האבן פיר instruments, so ס'איז געגאנגען צוויי דריי פיר, ס'איז דא א pattern, זיי האבן פיר instruments, און זיי, און דארט, נישט נאר זיי געבן דיך עפעס, דו ווערסט, דו גייסט דארט ווערן, דו גייסט אדורכגיין א metamorphosis, דו גייסט אדורכגיין א transformation, דו גייסט ווערן א אנדערע מענטש. די, אגב, די ונהפכת והיית לאיש אחר איז key צו פארשטיין שאול המלך. שאול המלך, ווייל שפעטער גייען מיר לערנען וועגן די רוח רעה, לדעתי די רוח רעה איז די אנדערע האלב פון די coin פון דעם, פון דעם, פון די וצלך עליך רוח השם. די וצלך עליך רוח השם איז א רוח וואס, וואס איז, ס'איז דא א ווארט פון קאצקער רבי אויף פרשת מקץ, ער זאגט די שר המשקים, ער זאגט אז די שר המשקים האט האט נישט געוואלט אז אז פרעה זאל געבן כבוד פאר יוסף, האט ער געזאגט אז נער, איש, עבד, עברי, יא די גאנצע לשונות דארט, אז ער האט פרובירט אראפצולייגן יוסף. פרעגט קאצקער רבי א מורא'דיגע קשיא, ער זאגט אז אויב אויב די שר המשקים וויל נישט יוסף דאס, א פשוטע עצה, גיי אריין אין תפיסה, זאג פאר יוסף, האסט געהאט א חלום, געב מיר איבער פרעה'ס חלומות, ער וועט דיך זאגן די פתרון, און נאכדעם you'll take the, you'll take the דאס, פארשטייסט די קשיא? שר המשקים ווייסט אז יוסף קען פותר זיין חלומות, פארוואס האט ער נישט גענומען די גאנצע זאך פאר זיך, גיי ארויס, זאג נישט פאר קיינעם גארנישט, גיי אריין אין די תפיסה, באקום די פתרונות און גיי ארויס. זאגט זאגט קאצקער רבי אז די שר המשקים האט אויך געוואוסט אז א פויער האט פויערישע חלומות, א קעניג האט קעניגליכע חלומות. עס מיינט ווען דו חלומסט חלומסטו פאר דיך. א קעניג טראכט נישט ביינאכט פון זיך. א קעניג, זיינע חלומות מיינען נישט וואס דיינע חלומות מיינען. זיינע חלומות מיינען, אזוי ווי די אנדערע חרטומים האבן געזאגט, פיר שטעט וועסטו אייננעמען. א מלך איז נישט קיין plain ע מענטש, meaning ס'איז נישט פשט אז א מלך איז נישט קיין private מענטש, און ווען א מלך איז א מלך פון די אייבערשטער, איז זיין זיין איז זיין אינסטינקט איז נישט קיין פריוואטע אינסטינקט, ס'איז געטליכע אינסטינקט, ווייל אין דעם ליגט די די גאנץ כלל ישראל ליגט אין זיינע הענט, די future פון כלל ישראל, די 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 אין א טיפערע פערספעקטיוו איז ער איז די representative פון מלכות השם אויפן וועלט, איז ער ווערט געפירט דורך די מלכות השם, ער ווערט געפירט דורך א רוח השם, און ממילא זאגט ער אים, דו גייסט ווערן א אנדערע מענטש, ס'איז נישט, meaning דאס פילן אז עפעס דרייט אינעווענדיג אין דיך און זאלסט וויסן, follow יענע אינסטינקט, ווייל דאס איז א זאך וואס איך האב נישט, קיינער האט דאס נישט, דו גייסט זיין, דו גייסט פילן ווי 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 מען פירט דיך, און גיי עס נאך. און פון דאס פון די גרויסע problems אז שאול, דאס איז איינע פון די problems וואס גייט ווערן, איז נישט קלאר וויפיל שאול trust אליין די רוח וואס ער האט אין אים, אבער על כל פנים איז איז. וויפיל קעניגן נאך וואס זענען וואס האבן נישט וואס וואס? plenty קעניגן וואס זענען געווען עובדי עבודה זרה וואס האבן אונטערגעברענגט כלל ישראל זיי האבן אלע נישט געפ. נאכאמאל, ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא אמאל דאס אז אז א מענטש, דאס אז די מלך האט א גרעסערע און א העכערע drive און ער ווערט געפירט instinctively, ס'נעמט נישט אוועק זיין free will, נישט נאר ס'נעמט נישט אוועק די free will, זעסט אז דורך דעם קען ער טון מער damage אויך, ווייל ער האט איבערמענטשליכע כוחות און איבערמענטשליכע יכולת'ן, איז אסאך מאל קען ער קען ער טון מער damage אויך. די עבירה, ס'איז נישט קיין סתירה צו טון עבירות, ס'מיינט אז דו האסט עפעס א א העכערע בליק און א און א העכערע אינסטינקט, כ'ווייס נישט צו ס'האט צו טון מיט דעם אז דער מענטש פארקערט, שאול המלך טוט זייער שרעקליכע, meaning עס איז דא געוויסע חטאים וואס וואס איז דא פון שאול המלך, ס'האט נישט מיט דעם. לאמיר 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 ענדיגן די מעשה און נאכדעם וועלן מיר זען די נעקסטע זאך. איידער איז דא איז אינטערעסאנט, מצד אחד זאגט ער אים, כי תבואנה האותות האלה לך, נאך די זאכן גייען געשען, עשה לך אשר תמצא ידך כי אלהים עמך. די אייבערשטער איז מיט דיך, go for it. מצד שני די נעקסטע פסוק זאגט ער וירדת לפני אל גלגל, זאלסט קומען קיין גלגל, יא meaning נאכדעם וואס דו גייסט זיין א part פון די נביאים, דו גייסט ווערן מיטגעשלעפט מיט א גאנצע גרופע פון נביאים וואס גייען און שוועבן אין די הויכע וועלטן, און דו גייסט מיט ווערן געשלעפט מיט זיי, דו גייסט פילן א transformation, נאכדעם זאלסטו גיין קיין גלגל. זאלסטו גיין קיין גלגל, והנה אנכי יורד אליך איך וועל קומען דיך דארט באגעגענען, להעלות עולות לזבוח זבחי שלמים. אונז גיימיר צוזאמען דארט ברענגען קרבנות, איך גיי ברענגען די קרבנות אין דיין presence. שבעת ימים תאכל עד בואי אליך. ווארט אויף מיך זיבן טעג, והודעתי לך את אשר תעשה. איז דא דא אביסל אינטערסאנט, ווייל שמואל זאגט אים, טו וואס דו ווילסט, טו אלעס וואס דו פארשטייסט, ווארט אויף מיך אבער זיבן טעג און עס מיך פאלגן וואס איך זאג דיך צו טון. יעצט, די צוויי זאכן איז לכאורה א שטיקל oxymoron, כ'מיין, די sentence שטימט נישט. בסדר, טו וואס דו ווילסט און טו וואס איך זאג דיך זענען אביסל צוויי אנדערע זאכן. אבער לכאורה וואס ער מיינט דא צו זאגן איז, זאלסט וויסן אז דו האסט, דו האסט, דו ביסט די אייבערשטער'ס קעניג, דו האסט העכערע כוחות, דו האסט א רוח השם וואס פירט דיך, אבער איך בין א נביא, און עס מיך נאך אלס דארפן פאלגן. ווייל ווייל דו ביסט נישט קיין נביא, האסט אפשר געהאט נביאה פאר א מינוט, אבער איך בין דער וואס איז די שליח פון די אייבערשטער אויפן וועלט, און ממילא ווער נישט פארלוירן. אוודאי דו דו האסט כוחות, דו האסט יכולת און די אייבערשטער האט דיך גע choose ט, אבער די אייבערשטער רעדט דורך מיך. און ממילא, אוודאי זאלסטו טון וואס איך וויל, אבער איך הייס דיך ווארטן, וועסטו ווארטן. עס גיין דארט, עס ווארטן זיבן טעג ביז איך קום, און נאכדעם איך וועל דיר זאגן וואס צו טון און דו וועסט טון. פשט איז איך וויל אנהייבן די מלוכה דיין ערשטע גרויסע עקשן וואס דו גייסט טון אלס מלך זאל זיין דורך מיין ציווי. און און לכאו' און דאס איז א וויכטיגע זאך, און דארט בעצם דאס איז שאול המלך'ס ערשטע עכטע ערשטע strike, און דאס וועל מיר זעהן ווען מען קומט אן דארט. פיין. דאס האט זיך געענדיגט די שמועס, די initial שמועס וועגן די מלוכה פון שמואל מיט שאול, one on one, קיינער ווייסט גארנישט דער נער וואס איז געווען מיט זיי ווייסט גארנישט, און קיינער גייט ווייטער נישט וויסן, ס'איז נישט וויכטיג פאר קיינער זאל דאס וויסן, ווייל ס'זעט דא אויס אז שמואל גרייט דא אן שאול פאר די מלוכה, ער האט אים געמאכט קעניג בינו לבינו, וואס דאס איז irrelevant כמעט, ווייל אזוי ווי די מעשה גייט די חסידים דארפן האבן די חלום נישט די רבי, און ממילא דא בעצם האט נישט קיין משמעות פאר כלל ישראל. דאס איז פאר שאול זאל ווערן comfortable מיט די idea אז ער איז קעניג, און ער זאל וואקסן מיט דעם, יא אזוי ווי מ'האט געזאגט די צוויי דריי פיר, ער זאל אריינגיין אין דעם slowly, און אין די ריכטיגע צייט וועט מען introduce ן דעם מלך צו כלל ישראל, so דאס איז פאר שמואל, meaning דאס איז ס'איז דא ווי מ'דארף געבן די מלוכה פאר כלל ישראל, ערשט דארף מען introduce ן די מלוכה צו שמואל, צו שאול. והיה כהפנותו שכמו. שאול, ס'האט אפילו נישט געווארט ביז ער איז געגאנגען און האט באקומען די נביאה, כהפנותו שכמו, יעצט דער שכמו, אגב, יא, דער שכמו וואס איז שכמו למעלה מן העם, שכמו איז איז מיט דעם איז דארט דארט איז זיין זיין אין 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 זיין outer appearance איז דאס די most distinctive description פון אים, און דאס וועט מען זען שפעטער אויך, מ'האט שוין געזען נעכטן מ'גייט זען באלד אויכעט, דאס איז זיין description, אבער כהפנותו שכמו, ווי ער האט זיך נאר ארומגעדרייט, ללכת מעם שמואל ויהפך לו אלהים לב אחר. ער באקומען אן אנדערע הארץ, עפעס אנדערש האט אנגעהויבן קלאפן אין אים, ער איז געווארן א אנדערע מענטש. ויבואו כל אותו אלה ביום ההוא, און אלץ וואס שמואל האט אים געזאגט גייט געשען, די צוויי דריי whatever, די אלע מענטשן וואס זיי גייען אים טרעפן, אלץ איז געשען. ויבואו שמה גבעתה והנה חבל נביאים, מען האט אויסגעלאזט די ערשטע צוויי groups פון מענטשן, ס'איז נישט געווען וויכטיג, ער האט געזאגט ויבואו שמה גבעתה והנה חבל נביאים לקראתו, עס איז געקומען א group פון נביאים, ותצלח עליו רוח אלהים, ויתנבא בתוכם, שאול האט אנגעהויבן ער זעט די group פון נביאים קומען אים קעגן און ער פארלירט זיך, ס'איז בעצם, דו קענסט עס כמעט אנקוקן ווי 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 איינער האט איבערגענומען די controls, יא דאס מיינט עס אז ס'איז ס'איז ער ווערט slowly א אנדערע מענטש און ער ער איז שוין נישט באלעבאס אויף זיך אליינס און ער ווערט געפירט דורך עפעס אנדערש. ותצלח עליו רוח אלהים ויתנבא בתוכם ויהי כל יודעי אתמול שלשום, יעדער וואס האט אים געזען נעכטן און אייערנעכטן, מסתם דער קינד וואס איז געגאנגען מיט אים, וואס ער איז דא געווען, ווייסט שוין זעט דא בכלל, ויראו והנה עם נביאים ניבא, ער איז געווארן א נביא, ער זאגט נביאות צוזאמען מיט אלע נביאים. ויאמר העם איש אל רעהו, די אלע מענטשן דארט וואס האבן אים געקענט, אין גבעה זיי האבן אים געקענט, און זיי זאגן אים, מה זה היה לבן קיש? וואס איז געשען מיט די זון פון קיש? יעצט again, בן קיש איז מקטני משפחת ישראל, זעט זיך אויס ס'איז געווען א געוויסע זלזול, דער nobody, וואס איז געשען מיט דער מיט דער nobody? הגם שאול בנביאים? איז שאול איז עפעס געווארן עפעס א גרויסע נביא? וואס איז געשען? הגם שאול בנביאים? ויען איש משם ויאמר, איז איינער האט זיך אנגערופן דארט, לכאורה צו defend ן שאול, האט ער געזאגט, ומי אביהם? קענסט מיך נעמען דער טאטע פון אלע אנדערע נביאים דא? וואס איז א חילוק? ווי קומט דא אריין דער טאטע דא? על כן, ס'קען זיין וועגן די conversation, עפעס א זייער short conversation, און יא יעדער האט געזאגט דא הגם שאול בנביאים, און איינער רופט זיך אן ומי אביהם, טאקע לכאורה גערעכט, זעט זיך אויס ס'האט געהאט א עפעקט, איז על כן עושה למשל הגם שאול בנביאים. איז ס'געווארן א saying, א משל אין תנך מיינט א saying סאך מער ווי ס'מיינט א משל. משל הקדמוני, מרשעים יצא רשע, יא, משלי שלמה איז כמעט נישטא קיין משלים אין משלי, ס'איז בעיקר saying, statements. א one liner הייסט א משל. איז על כן יאמרו המושלים בואו חשבון, יא? וואס זאגן זיי? ס'איז נישטא קיין משל דארט, זיי זאגן א גרויסע statement, איז דאס וישא משלו ויאמר ביי בלעם, יא? וואס איז משלו? ער זאגט נישט דארט קיין משלים, ער זאגט, ער זאגט הויעכע short one liners, דאס איז א משל אין כמעט אייביג אין די לשון פון תנך, איז געווארן א saying ווען איינער basically איז פלוצלינג אריינגעקומען איין טאג מיט שיפע טאשן, און האט אנגעהויבן דאווענען לאנג שמונה עשרה, און נעכטן איז ער געווען ימני הייתם, האט מען געזאגט הגם שאול בנביאים. איז געווארן די statement, איז געווארן א saying הגם שאול בנביאים. בקיצור, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א shocking, איז געווען א גרויסע שאק, קיינער האט נישט expected, פלוצלינג מ'זעט א נארמאלער מענטש גייט אויפן גאס, שאול בן קיש, ער איז א nobody, פון nobody, זיין טאטע איז א nobody, און פלוצלינג איז א נביא, where did this come from? און ממילא דאס איז געווען א גרויסע דאס, און דאס איז בעצם וואס שאול המלך אליין ווייסט נישט. שאול at this point איז כמעט אזוי shocked ווי יעדעם איינעם. ויענש בשם האבן שוין געזען, ויכל מהתנבאות ויבא אל במה, ער האט געענדיגט זיין מראה נבואה און ער איז געקומען צו די במה, ויאמר דוד שאול אליו, זיין פעטער האט אים דארט געטראפן ואל נערו, אנה הלכתם, ווי זענט איר, ווי זענט עטץ געווען? ויאמר לבקש האתונות, אונז זענען געגאנגען זוכן די אתונות, ונראה כי אין, אונז האבן געזען אז עס איז נישט דא, ונבא אל שמואל, זענען מיר געגאנגען צו שמואל זוכן אונזערע אתונות, ויאמר דוד שאול, יעצט לכאורה דער פעטער האט געזען דאס אז ער איז געווארן א נביא פלוצלינג, איז ער האט אנגעהויבן connect ן די dots אביסל, הגידה נא לי מה אמר לכם שמואל, וואס האט ער ענק דארט געזאגט דארט שמואל, וואס האט ער ענק געזאגט? ויאמר שאול אל דודו, אה געדענק נאר גענומען צו אתונות, נישט ליגנט, שמואל האט טאקע געזאגט אז מ'האט געטראפן די אתונות, און שמואל האט געזאגט מ'האט געטראפן די אייזלעך, ואת דבר המלוכה לא הגיד לו אשר אמר שמואל. יעצט שאול האט די part פון די מעשה נישט איבערגעזאגט. שאול האט נישט געהאלטן ס'איז וויכטיג, נישט נאר נישט געהאלטן ס'איז וויכטיג, ער האט געזען בפרט, ער האט געזען אז שמואל האט נישט געוואלט קיינער זאל וויסן, און האט אוועק געשיקט, און ממילא שאול האט נישט געהאט קיין ענין עס צו זאגן פאר קיינעם. איז זאל מען זיך דא אפשטעלן? ווייל בעצם מען דארף גיין פון דא ביז סוף פרק. חזקי, ביסט דא פאר מעריב? מען זאל זיך דא אפשטעלן? מ'וועט גיין ביז ניין אזייגער, פיין. איז איז איין רגע, איז ווי מ'האלט דא איז one on one איז שמואל זייער פאזיטיוו, מורא'דיג פאזיטיוו וועגן די מלוכה, ער spend ט מיט אים די נאכט, ער גיבט אים די צייט, ער גיבט אים חיזוק, חמדת כל ישראל, ער רעדט מיט אים סודות, ער גיבט אים רוח נבואה, one on one איז שמואל'ס attitude צו די מלוכה מורא'דיג פאזיטיוו. publicly, שמואל האט נישט געטוישט זיין attitude בכלל. און דאס איז די flip side. so שמואל טאנצט דא אויף ביידע חתונות. אונז האבן מיר געזאגט אז די מלוכה איז א complicated subject, ווייל ס'האט זייער א negative aspect און זייער א positive aspect. שמואל טאנצט אויף ביידע חתונות. ווייל מצד די מלך, ער ווייסט אז כלל ישראל דארף א מלך, ער ווייסט אז די אייבערשטער וויל זאל זיין א מלך, און ער גייט מאכן, און האט אים ליב, ער קישט אים, איז מורא'דיג. one on one איז ער געוואלדיג. מצד העולם, די עולם קומט פעטש. און וועגן דעם, די רגע ווען ער גייט יעצט introduce ן דער קעניג פאר כלל ישראל, איז שמואל גייט full swing אריין אין די אנדערע mode, און ער שרייט, יא שאול, ער איז נאך אלץ אין דעם מצב פון אנשרייען די עולם אז ער האט קיין מואס געווען אין די אייבערשטער, ער איז נאך אלץ דארט, אבער ס'איז נישט, דאס וואס איך זאג, ס'איז נישט קיין סתירה, so דא איז געווען די די personal וואס ער האט ממליך געווען, און גראדע דוד המלך האט אביסל אינטערעסאנט אויך ענדליך, דוד המלך איז אויך שאול, שמואל, איז ערשט אין משה ווען קיינער ווייסט נישט דערפון, עס קען נעמען א לאנגע צייט ביז ער קומט ארויף אויף די stage וואס דאס איז שוין אסאך נאכדעם וואס ער האט זיין זיין משיחה. פיין. ויצעק שמואל את העם אל ה' המצפה, שמואל האט צוזאמגערופן די גאנצע עולם קיין מצפה, אונז ווייסן מיר שוין אז מצפה איז א פלאץ מיוחד פאר תפילה, דאס האבן מיר שוין געזען פריער, ויאמר אל בני ישראל אזוי, כה אמר ה' אלהי ישראל, אזוי זאגט דער אייבערשטער, אנכי העליתי את ישראל ממצרים, איך האב ארויפגענומען די אידן פון מצרים ואציל אתכם מיד מצרים ומיד כל הממלכות הלוחצים אתכם, איך האב ענק געראטעוועט פון יעדעם איינעם וואס האט ענק צעדריקט, ואתם היום מאסתם את אלהיכם, אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם. דו האסט מואס געווען אין די אייבערשטער, דער אייבערשטער די לעצטע 300 יאר יעדע מאל דו האסט א פראבלעם לויפסטו צו די אייבערשטער און די אייבערשטער איז דארט פאר ענק, און די אייבערשטער העלפט ענק ארויס, אבער דו ביסט tired פון די אייבערשטער'ס הנהגה, דו ווילסט נישט די אייבערשטער'ס הנהגה, דו ווילסט אליין פירן די זאך, איז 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 ואתם היום מאסתם את אלהיכם אשר הוא מושיע לכם מכל רעותיכם וצרותיכם, ענק זענען מואס און ותאמרו לא כי מלך תשים עלינו, אונז וויל מיר א מלך. ועתה התייצבו לפני ה' לשבטיכם לאלפיכם, מען גייט ענק געבן א מלך. איך בין נישט happy, איך בין זייער upset, איך וואלט געקענט באשטיין אז זאל ווייטער זיין די הנהגה פון נבואה, ענק האבן געוויזן אז ענק זענען defiant, ענק קומען דא פאר די wrong reasons, אבער ענק גייען באקומען א קעניג. ממילא יעדער זאל זיך צוזאמקומען, מ'גייט מאכן א גורל. ויקרא שמואל את כל שבט ישראל וילקט שבט בנימין. ער האט צוזאמגערופן, ער האט געמאכט א גורל, און און דער גורל איז געגאנגען אויף שבט בנימין. ויקרב שבט בנימין למשפחותיו, ער האט געמאכט אלע משפחות פון שבט בנימין, ותלקט משפחת המטרי, וילקט שאול בן קיש, ויבקשוהו ולא נמצא. מ'האט געמאכט א גורל, מ'מאכט א גורל, יעצט גאנץ כלל ישראל איז מורא'דיג, קענסט דיך פארשטעלן, כלל ישראל גייט דא באקומען א קעניג, די עולם איז on a high, ענדליך מ'גייט יעצט, אוודאי די נביא איז ברוגז, אבער טא ווען די נביא איז שוין געווען ברוגז אויף אונז אפאר מאל, ס'גוט, די עולם איז אויף א מורא'דיגע high, ס'דא איין מענטש וואס ווייסט וואס דא גייט ארויסקומען, און ער האט געמאכט פלייטע. די איינציגסטע מענטש וואס ווייסט וואס די result פון די גורל גייט זיין, איז שאול. יעצט שאול וויל נישט זיין קעניג. שאול פילט אז ער איז נישט ראוי פאר דעם, ער פילט אז ער איז נישט געמאכט פאר דעם, ער האט נישט די personality פאר דעם, מ'האט אים נישט, און ממילא שמואל איז אוועק, שאול איז אוועקגעלאפן. ויבקשוהו, מ'זוכט אים ולא נמצא. וישאלו עוד בה', מ'האט געפרעגט די אורים ותומים, הבא עוד הלום איש, דער מענטש גייט אמאל, ער גייט דא אנקומען? מ'האט געמאכט א גורל אויף א מענטש און מ'קען נישט טרעפן דעם מענטש, איז ער דא? איז ער דא געקומען שוין? ווי זאל מען אים זוכן? ויאמר ה' הנה הוא נחבא אל הכלים, יעדער איינער איז דא אנגעקומען מיט פעקלעך, מיט מיט כל מיני זאכן, און מען איז נישט געקומען דא די גרויסע מעמד לפני ה', איז יעדער האט אראפגעלייגט די סוכות איז ערגעץ, איז געווען עפעס א dump ווי יעדער איינער האט אראפגעלייגט זייערע פעקלעך, ער באהאלט זיך דארטן צווישן די פעקלעך. ויריצו, מען איז געלאפן ויקחוהו משם, ויתיצב בתוך העם, און ער האט זיך געשטעלט אינמיטן יעדעם איינעם, און גלייך ווען ער האט געשטאנען בתוך העם האט שוין יעדער געזען, ויגבה מכל העם אשר כמוהו מעלה, יעדער איינער האט געזען, ער האט זיך ארויסגעשטעקט, ער האט געהאט א presence וואס איז יעצט די height לכאורה וואס ער האט, איך גלייב נישט אז ס'איז א crippling height, אסאך מאל מ'זעט א מענטש וואס איז צו הויעך פאר זיין אייגענע, you know, for his own good, ס'קען נישט זיין אז שאול איז געווען lanky און הויעך און האט נישט אויסגעזען ס'איז פשוט אז נישט. ער האט אויסגעזען, ער האט געהאט א presence, ס'איז נישט געווען א א handicap זיין זיין height, יא, ס'איז געווען א מעלה, ס'איז געווען א מעלה וואס האט אים, יעדער איינער האט עס געזען און יעדער איינער האט גלייך געפילט זיין presence, אזוי האט מען געזען ער דאס, און עס איז די דריטע מאל וואס מ'שפ וואס מ מ'שערט דאס, און ממילא יעדער איינער האט געזען, ויאמר שמואל אל כל העם, שמואל. איז איז שמואל האט האט אים ארויסגעפוינט פאר די פאלק, און ער זאגט הראיתם אשר בחר בו ה', כי אין כמוהו בכל העם, זעהסט מען קען שוין זעהן פון ווען דו קוקסט אים אן, דאס האט די אייבערשטער האט די אייבערשטער אים בוחר געווען, לכאורה האט די אייבערשטער בוחר געווען אפילו ווען ער איז געבוירן שוין האט ער בוחר געווען אין אים, ווייל דו זעהסט אז ער איז דא, ער איז געבוירן דא עפעס special, דאס איז די מענטש וואס די אייבערשטער האט בוחר געווען, נו, עטס זענטס happy? ויריעו כל העם ויאמרו יחי המלך. די עולם איז געווארן happy, די עולם האט אנגעהויבן שרייען יחי המלך. וידבר שמואל אל העם את משפט המלוכה, שמואל האט גערעדט מיט די פאלק, זיי האבן איבערגע'חזר'ט לכאורה די משפט המלוכה, איך גלייב וואס שטייט אין די תורה, און די אלע הלכות וואס דער קעניג דארף זיין מיט א ספר תורה, וקרא בו כל ימי חייו, לבלתי רום לבבו, און ער זאל בלייבן ערליך און זאל בלייבן גוט, ווייל יעצט איז שוין דא א קעניג, יעצט לכאורה דארף מען שוין נישט רעדן פון די משפט המלוכה אז ער גייט ענק אוועקנעמען אלע ענקערע זאכן, דא דארף מען רעדן די משפט המלוכה אז מען זאל בלייבן focused, מען זאל בלייבן עובדי השם. איז ויכתוב בספר וינח לפני ה', מ'האט געלייגט די משפט המלוכה אין לפני ה' אין די ארון, וישלח שמואל את כל העם איש לביתו און יעדער קען אהיים גיין. וגם שאול הלך לביתו גבאתו, שאול איז אויך אהיים, וואס זאל ער יעצט טון? יעצט איז ער דער קעניג, נו יעצט וואס? גארנישט, ער איז אויך אהיים געגאנגען. וילכו עמו החיל אשר נגע אלקים בלבם, ס'איז געווען די חברה וואס זענען געווען פאר די זאך, די חברה וואס זענען געווען ווארעם, וואס די אייבערשטער האט זיי אנגערירט אין הארץ, די חברה וואס זענען געווען דא פאר מלכות השם, זיי זענען מיטגעגאנגען מיט שאול, ובני בליעל אמרו, מה ישענו זה, וואס זה קען אונז עפעס ארויסהעלפן, ויבזוהו, זיי האבן אים פארשעמט, ולא הביאו לו מנחה, זיי האבן אים גארנישט געברענגט, דא זעסטו אז די מענטשן וואס האבן אים originally געברענגט די ברויט, לכאורה איז א געוויסע סימן פון מלוכה אז מען ברענגט אים זאכן, על כל פנים ויהי כמחרש און שאול האט גארנישט געהערט. איז דער כמחריש איז דער double edge sword פון שאול המלך'ס גאנצע מלוכה. מצד אחד מורא'דיגע עניו, ער איז מחריש, מען קען אים פארשעמען אין זיין פנים ווען ער איז מחריש, מצד שני, א מלך שמחל על כבודו אין כבודו מחול. יעצט ביסטו א קעניג, ביסט נישט קיין private מענטש, דו קענסט זיך נישט גיין באהאלטן יעצט. די זיך גיין באהאלטן אין די כלים איז די זעלבע זאך, דו קענסט זיך נישט באהאלטן יעצט. you have to stand up to the plate, די אייבערשטער האט דיך בוחר געווען, דארפסט פייטן מיט א confidence, מיט די רוח אלהים וואס ברענט אין דיך, project דאס, גיי מיט דעם, און דאס איז א, האט א מורא'דיגע hard time מיט דעם. דאס זעסטו דאך, דאס זאגן חזל, דא איין דיין וואס זאגט כמחריש א מעלה, איינער וואס זאגט מחריש א חיסרון. צוויי דעות אין די מדרשים וואס דער מחריש איז, אבער בעצם איז עס ביידע, ס'איז די גרעסטע מעלה און ס'איז זיין גרעסטע חיסרון, און פון דעם קומט ארויס די גאנצע פראבלעם וואס גייט זיין שפעטער, אז ער הערט אויס די פאלק מצד אחד, מצד שני טוט ער רעש זאכן. און דאס איז אלץ, עס איז אלץ קומט פון די קאנפליקט פון א מענטש וואס פילט אז ער איז אין א גרעסערע פלאץ, ער באלאנגט נישט צו זיין דא. דאס דאס שאול המלך באמת, די הארץ גייט אויס פאר אים, ווייל ער וויל נישט זיין קעניג, ער ווייסט ער איז נישט געמאכט פאר דעם, ער באהאלט זיך, מען זאגט אים אז ער איז קעניג און ער באהאלט זיך. דוד המלך באהאלט זיך קיינמאל נישט. ממש אזוי. אבער דוד, און דאס איז באמת די נקודה, מען זעט די מלוכה פון דוד למשל אין contrast, דוד לעבט אויף די stage א מחיה. דוד האט די command, האט די crowd, האט די עולם, איז confident אין זיין מלוכה, איז confident אין זיין position. שאול פילט ער באלאנגט נישט דארט, און ממילא מען רעדט אים איבער, איז מצד אחד איין מאל ווערט ער איבערגערעדט, און די אנדערע מאל טוט ער זאכן, ער הרג'עט אויס א גאנצע שטאט און מענטשן אן טראכטן צוויי מאל. ס'קומט אלץ פון די זעלבע זאך, ס'קומט פון די אומזיכערקייט, מצד אחד בין איך א מלך, איך קען טון וואס איך וויל, איך קען impose ן מיין מלוכה, אבער ס'גייט אייביג געשען wrong, און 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 דאס איז א גרויסע קאנפליקט, אבער על כל פנים דא האלט מען נאך אין די גוטע part פון די מעשה, דא איז שאול המלך באקומט די מלוכה, ער גייט אהיים ווי יעדעם איינעם, דאס איז אויך, פארוואס גייסטו אהיים? טו עפעס. דו האסט דא די רוח אלוקים האט דיך געזאגט טו טו עפעס. כ'ווייס נישט וואס איך וויל ער זאל טון, אבער ווען איך זע די פסוק אז יעדער איז אהיים געגאנגען וגם שאול הלך, איך האב דאס נישט ליב, ס'מאכט מיך פילן ווי, טו גיי נישט אהיים מיט צו דיין הויז, טו עפעס major, כלל ישראל ווארט אויף דיך, דו ביסט די קעניג, דו ביסט נישט א פריוואטע citizen. און איך זאג דיר, דאס איז וואס דאס איז איין נקודה. איז על כל פנים דאס זענען די צוויי מעשות פון די פון די שאול'ס introduction צו די מלוכה, איינס איז א personal one און איינס איז א public one. און אזוי ווי מ'האט געשמועסט, דאס זענען די צוויי attitudes, דאס זענען די צוויי מהלכים דא. ס'איז דא די מהלך ווי די אייבערשטער איז ברוגז, און ווי שמואל הנביא איז ברוגז, און ס'איז דא די מהלך וואס די אייבערשטער און שמואל זענען כביכול אביסל אפילו excited, אז דא קומט א נייע זמן, דא קומט א נייע מלך און שמואל איז משקיע כוחות אין אים, שמואל גייט אים מחנך זיין און אלעס, און די צוויי זאכן גייען האנט אין האנט, און מען דארף אייביג האבן אין קאפ די צוויי זאכן, מצד אחד די אידן האבן דא טאקע מואס געווען אין די אייבערשטער, מצד שני די אידן, עס קומט יעצט א מלוכה. עס איז מורא'דיג אינטערעסאנט אז די מענטש וואס האט געטראפן, די ערשטע מענטש וואס גייט טרעפן שאול נאך ער גייט ארויס פון שמואל אינדערהיים, קומט פון קבר רחל. קבר רחל איז שמואל'ס, שאול המלך'ס באבע, יא, שאול איז פון שבט בנימין, די יונגסטע פון שבט בנימין. קבר רחל איז, שאול איז געשטארבן, רחל איז געשטארבן אויפן וועג. basically פון דא יעצט איז א מורא'דיגע tragic death, יא זי איז געשטארבן און די קינד איז געבוירן און זי האט געזאגט ס'איז א קינד פון pain, אבער דער קינד פון pain איז געווארן בנימין, ער איז געווארן א קינד פון כח, ימין, און די פון קבר רחל קומט ארויס די מלוכה פון שאול, ס'איז א beautiful זאך אז בעצם די rebirth פון רחל אמנו, רחל אמנו איז דארט געשטארבן אויפן וועג אן אלע אימהות, אבער מצד שני די מענטשן גייען קומען פון, ס'איז זיכער נישט קיין coincidence מענטשן קומען פון קבר רחל, דאס איז א נאריש. יא, מענטשן קומען פון קבר רחל, און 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 ווייל בעצם דא קומט יעצט א תחי' פאר רחל אמנו, און דאס איז די מלוכה פון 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 בנימין, און און דא דא הייבט זיך אן מלכות ישראל, און ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. פיין.